Shalom, selamat siang basudara samua, apa kabar? Di siang hari ini, beta percaya bahwa katong samua pung kondisi dalam keadaan yang bae-bae saja, tanpa kurang satu apapun. Nah, di siang hari ini ni, katong mo belajar satu podcast dari Markus pasal 1 ayat yang ke-40. Judulnya, Yesus Kasi Bae Satu Orang yang Saki Lepra. Mar mari, sebelum katong baca Alkitab ni, deng katong berdoa, deng katong menjelaskan firman, mari beta berdoa for tuntun katong samua. Tunduk kapala, angka hati, lalu katong berdoa e. Bapa, kami bersyukur siang hari ini katong ada datang dan mau belajar bersama-sama kebenaran firman Tuhan. Karena itu katong minta Roh Kudus for berkati katong supaya katong pung pembacaan ni deng apa yang katong dapa, katong belajar ni akan jadi berkat par katong, nilai-nilai yang katong bisa aplikasikan dalam katong pung hidup setiap hari untuk mengiringi Engkau sebagai Tuhan dan Raja di katong pung hidup. Amin. Yesus kasi bae satu orang yang saki lepra. Markus 1 ayat 40 sampe 45. Satu kali bagini, ada satu orang yang saki lepra. Dia datang la tikang lutu di muka Yesus lalu minta deng sungguh-sungguh dari Antua par kasi bae dia. Dia bilang par Antua kata, "Sio Bapa e, kalo Bapa mau, Bapa bisa kasi bae beta." Antua sayang dia. Jadi Antua lunjur Antua pung tangang la pegang dia lalu bilang kata, "Beta mau, bae sudah." Oras itu jua dia pung panyaki itu langsung bae. Tarus Antua langsung sudu dia pi, mar Antua janji dia sungguh-sungguh kata, "Bu, ingatang, jang carita akang par sapa-sapa lai. Mar pi par imam, biar dia bisa lia kalo ale su bae. Tarus ale musti kasi korban macang deng apa yang Allah pung juru bicara Musa su parenta dalam Hukum Taurat tu. Itu yang nanti jadi tanda par samua orang kalo ale su bae." Mar dia pi carita soal apa yang jadi deng dia tu ka sagala tampa. Tagal itu Yesus seng bisa maso tarang-tarang ka kota apa sa. Jadi Antua kaluar dari kota la pi tinggal di tampa-tampa sunyi. Mar biar kata bagitu lai, orang-orang dari mana sa masi tinggal kong iko-iko Antua tarus. Nah, basudara, di siang hari ini katong su belajar dari dan baca dari kisah Tuhan Yesus kasi sembuh orang lepra ni to. Nah, dalam Perjanjian Lama, lepra itu dianalogikan atau dilambangkan deng dosa. Dengan dosa, dan orang-orang yang saki lepra ini dorang tinggal di luar perkemahan orang Israel, jadi dong seng tinggal deng orang Israel. Lalu kalo dong mo sembuh, dong su sembuh dari dong pung saki lepra, la ada parenta dari Tuang Allah for Musa, kata dorang harus pi kas tunju dong pung diri par imam deng bawa korban, kata dong su sembuh. Jadi kalo dong su sembuh tu dong boleh tinggal di dalam perkemahan orang Israel to, jadi tinggal sama-sama satu kemah. Nah, kalau zaman Perjanjian Baru yang katong hidup ini, artinya bahwa dosa itu memisahkan katong dari Allah. Kenapa? Karena Allah itu kudus. Karena Allah itu kudus, Allah itu kudus, jadi Allah seng bisa kompromi deng dosa. Tagal Antua pung kekudusan itu, makanya umat harus kudus. Nah, untuk umat harus kudus, Tuhan Yesus harus tebus dong dari dosa. Itulah sebabnya Yohanes 3 ayat 16 bilang, "Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Dia mengaruniakan yang tunggal, supaya sapa saja yang percaya for Dia seng binasa, mar dapa hidup yang kekal." Nah, jadi berkaitan dengan hal seperti begitu, dosa itu menjauhkan katong dari kasih karunia Allah. Dosa itu menjauhkan katong dari berkat. Dosa itu menjauhkan katong dari perlindungan. Karena itu, untuk mo dapa berkat, mo dapa perlindungan, datang saja par Tuhan. Tersungkur di Antua pung kaki, lalu minta ampong atas segala dosa deng perbuatan, lalu Antua tolong katong. Antua adalah Tuhan yang bae, seng pernah lia katong pung pelanggaran sebesar apapun. Nah, kalo katong su bagitu, katong pung hubungan pulih deng Antua, Antua pung kasih karunia tersedia for katong lai. Kanapa bisa bagitu? Karna Antua pung karakter, Antua pung perilaku tu kan kudus. Jadi Antua mau juga umat yang cari Antua tu umat yang kudus, umat yang layak bagi Dia. Karna dosa itu merupakan pemisah to. Roma 3:23 bilang for katong bahwa semua manusia, sapa pun dia, basar, kacil, tua, muda, kaya, miskin, samua su berdosa, kehilangan kemuliaan Allah. Nah, terus dalam Roma 6 juga ayat 23 bilang bahwa upah dosa tu mati. Nah, karna itu setiap perbuatan dosa mendatangkan kematian, baik manusia rohani. Nah, karna itu untuk supaya katong dibersihkan, katong harus datang for Tuhan. Lalu minta ampung atas segala dosa, lalu minta Antua sembuhkan katong. Itu pelajaran yang katong dapat di hari ini. Kalo pertobatan dengan pengampunan tu selalu mendatangkan pemulihan, selalu mendatangkan berkat. Amin. Nah, Bapa Ibu, basudara samua, ade-ade, kaka, usi, bung, itu katong pung podcast di hari ini. Jadi kalo ada biking salah, ada biking dosa, jang lupa datang minta ampong sama Tuhan. Tuhan pasti sembuhkan apa pun sakitmu, apa pun persoalan hidup, datang bawa di hadapan Tuhan, biar kehendak-Nya saja yang jadi atas katong. Lalu Antua sembuhkan katong, puji Tuhan. Kalo Antua masih mengizinkan sakit atas katong pung hidup, katong tetap kuat supaya katong pung iman bertumbuh di dalam Antua. Jadi kejadian saki orang lepra ni harus katong praktek dan aplikasikan. Dan yang terakhir itu adalah, kalo Antua su sembuhkan katong, Antua su pulihkan katong, katong carita par orang laeng akang kebaikan Tuhan yang katong alami dalam katong pung hidup ini. Kira, nah, bagitu yang beta sampaikan dalam katong pung podcast di siang hari ini. Tuhan Yesus memberkati katong samua di siang hari ini. Mari katong tunduk kapala lalu katong berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih banyak kami sudah belajar dari kisah orang lepra yang Engkau sembuhkan. Ajar kami ketika kami dalam kondisi yang berdosa, dalam kesalahan, hal apa pun yang kami lakukan yang menjauhkan kami dari kasih karunia, Tuhan, bawa katong kambali for kasih karunia-Mu, lalu sembuhkan katong. Katong datang deng katong mangaku, katong percaya Tuhan pasti sembuhkan katong, Tuhan pasti tolong katong. Dangke banya, katong sudah berdoa di dalam nama Tuhan Yesus yang menjadi Tuhan dan Raja kami, yaitu dalam nama Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Nah, basudara, sampe baku dapa lai pada podcast berikutnya. Tuhan Yesus memberkati katong samua lai. Amin.